maca Qur'an kadhâng non dhâddhi ta', sèn. Anu, ro, plus. Iyâ, ghuru teddhâng kadhâng dhâddhi ba, sèn. Èngghi. Lah nèka sè ta' rabun ghulâ duwâ' nè. Pèssè bi' rowa. Apa? Rowa. Tak bisa dibohongi gitu loh. Punten. Saporana, saporana, ngghi, saporana, saporana. Ghellâ' saporana. Saporana, saporana. Kèng, kèng ghellâ' maaf, maaf, maaf. Jhâ' pon bâdâ konten kreator è Sampang ghâruwa, Dulmawi, ro. Bân Matinggal. Kor padâ kat-sapakat, kor padâ kat-sapakat. Kèra-kèra bâ' padâ empèyan bân Musleh? Oh, padâ berarti. Berarti ini kan mon ta' se-server kan ndak mungkin berkumpul, kan ndak iyâ, ya? Kan iyâ, kan? Berarti kita kan se-server, kan? Al-arwah junudun mujannadah, kan? Kan èngghi, kan? Jadi, al-arwah junudun mujannadah, fama ta'arafa minha i'talafa. Berarti ghulâ bân sampèyan kèng se-server. Ndak remen. Padâ ta' Dhâddhi, mènabi maca Qur'an, ghulâ ka-cangka. Kèng mon maca sè ghi' bhuru karowa. Huh, apal dâri jhâu ètemmo bi' ghulâ. Ko, raddhin, sanèka. Can ghulâ, mata